Minu nimi on Reeli Napp ja ma elan siin Hiiumaal Kärtlas. Ja me oleme praegu Kärtla kristliku osaduse koguduses. Mina olen siin sellesse kogudusse kuulunud alates 2013. aastast. Kogudus ise on muidugi natukene vanem. Ta on alguse saanud siin 90. aastatel. Tollel ajal mina olin muidugi teismeline ja laps veel, et selles loos ei saanud ma osaline olla. Aga mina tulin, ma olen muidu Hiiumalt pärit ja sain päästetud ka siin Hiiumaal ühes teises väikeses nelipühi kristlaste grupis. Aga pärast seda kohe ma läksin Tallinnasse ülikooli ja olin 8 aastat ära Hiiumalt. Et kui ma siis tagasi tulin, siis ma hakkasin siin koha peal kogudust otsima ja jõudsin lõpuks sellesse kogudusse siin. Kui mõtelda praeguse elu ja olukordade peale ja mis minu enda südames on olnud kõige rohkem esikohal viimasel ajal, on, eks need on kõik need päevakajalised küsimused ongi, et tegelikult me elame väga keerulistel ja rasketel aegadel. Ma usun, et kõik inimesed, olgu nad kristlased või mitte, tajuvad seda aegade survet praegusel hetkel, selliseid väga, väga raputavaid muutusi, mis raputavad ühiskonda kuni selle alusteni välja. Ja tegelikult meie kristlastena oleme ka mingis mõttes selle asja keskmes. Et ma usun, et Jumal on meid seadnud sellesse aega, kus me oleme, mingi kindla põhjusega ja on andnud meile selles ajas omad ülesanded. Ja ma usun, et Jumal kutsub meid palvetama sügavamalt oma riigi eest, oma rahva eest, oma enda südame tunnistuse eest ja jääma kindlaks tema tõdedele, et me suudaksime seista nende rünnakute ees kindlana, jääda kindlaks Jumala tõele. Ja eriti nende viimaste sündmuste valguses, mis on mind ka väga isiklikult kuidagi raputanud, kõik need uued seadused, mis läbi viiakse eesotsas homoabielu seadustamisega. Kui ma siiamaani lootsin kuidagi moodi, et Jumal ikka hoiab meid selle eest, siis nüüd on selge, et ei ole ta seda takistanud. Ja see esitab meile kristlastena ka väga suure väljakutse selles maailmas, et mitte olla arad, mitte olla kartlikud, vaid ise rohkem palvetada, ise rohkem otsida Jumalat, et me ise oleksime hästi Jumala lähedal, hästi tundlikud tema juhtimisele, et mitte nagu järgi anda ka sellele survele, sellepärast, et seda survet saab nüüd edaspidi tulema rohkem. Me peame sellega arvestama, oma vaimud ja hinged selleks valmis panema. Ja selles kõiges olen ma ise ka rohkem sügavamalt hakanud palvetama, et Jumal annaks jõudu, et Jumal annaks vastupidavust ja kannaks läbi, ja tõesti tooks ka neid selliseid vaimulikke võite. Annaks rahu selle kõige keskel. Et ma usun, et ma ei ole ehk ainukene, kes on sellest kõigest väga häiritud olnud. Aga lihtsalt hoida tugevamat Jumalast kinni. See on see, mis on minu südames. Ja tõesti lugeda piiblit, uurida Jumala sõna, et me ise teaksime, mida me usume. Ja oleksime julged oma lähedastele sellest rääkides, kui nad on mitte kristlased. Ja ükskõik, milliseid inimesi Jumal meie ellu toob. Kallis taevane Isa, me tuleme sinu ette tänasel päeval oma murelike südametega ja ka võib-olla hirmudega selles keerulises ajasituatsioonis, milles me oleme. Palun ärata meie südamed ülistama sind, nägema sinu armastust, ükskõik, mis me ümber toimuks.
nägema sinu heldust, sinu armu, lootma igas olukorras, igas hetkes sinu peale. Et sinu armastus, et sinu kandmine, et sinu hoidmine saaks nii elavaks, et sinu riik saaks meie silme ees ja südametes nii elavaks, et me võiksime tuua sulle ülistust kõikides kõige raskemateski olukordades. Tänan sind, Isa, et sa oled andnud välja pääsud kõigile inimestele nende rasketes olukordades. Et sa kannad läbi, et sa julgustad, et sa toetad, et sa täidad me südamed sinu rahu ja sinu rõõmuga. Tänan sind Jeesuse Kristuse nimel, et sa oma vägeva käsivarrega kannad meid läbi nendest rasketest aegadest, juhid meid, pöörad ringi ka selliseid saatana rünnakuid ja annad meile võite väiksemates ja suuremates asjades. Tänan sind Jeesuse Kristuse nimel. Aamen.